As-salatu jami'ah. Sawu sultan. Gua nggak apa-apa ini bu, harus diluruskan dan dirapatkan. Allahu Akbar. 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 Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا في الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده. أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل كما قال تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله أكبر
Allahu Akbar, walillahil hamd. Kaum muslimin yang semoga dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, hari ini kita bergembira menyambut Idul Fitri, hari kemenangan yang dimana kita telah berhasil menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala, yang itu merupakan menjadi pendidikan atau latihan bagi kita, dengan harapan kita menjadi pribadi yang bertakwa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Namun keberhasilan ini tidak boleh kita maknai hanya sekedar berhentinya kita dari lapar dan dahaga, atau sekedar hari ini kita memaknai sebagai momen menggunakan pakaian baru, menyediakan hidangan istimewa, atau hanya sekedar berkumpul dengan keluarga. Idul Fitri ini adalah momentum di mana kita kembali kepada fitrahnya Allah SWT, kembali kepada ketaatan, kembali menata hidup di bawah petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Di dalam ayat tersebut Allah SWT menegaskan bahwa tujuan utama kita di dalam bulan Ramadan adalah melahirkan ketakwaan pada diri kita. Maka Idul Fitri ini bukan akhir dari ketaatan, melainkan Idul Fitri ini adalah pembuktian bagi kita apakah Ramadan yang telah kita lewati ini benar-benar mengubah diri kita. Apakah setelah Ramadan ini kita menjadi pribadi yang lebih jujur, lebih sabar, lebih lembut, lebih menjaga lisan, dan lebih taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena para ulama mengatakan sesungguhnya buah dari ketaatan itu ialah ketaatan setelahnya. Maka besar harapan kita setelah 1 bulan kita menempah diri kita, lahirnya ketakwaan di dalam diri kita. Maka di manakah ketakwaan itu perlu kita semai pertama kali? Maka ketakwaan itu pertama kali kita semai ada di dalam keluarga kita. Karena keluarga adalah tempat pertama lahirnya generasi. Di dalam keluarga itu pula manusia mengenal iman dan kekufuran, mengenal kejujuran dan dusta, mengenal adab dan keburukan, serta tanggung jawab dan kelalaian. Maka Allah SWT mengingatkan kita, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Wahai orang yang beriman, jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Ayat ini menunjukkan bahwa keluarga bukan sekedar tempat tinggal, tetapi merupakan amanah yang Allah berikan kepada kita. Keluarga adalah ladang pendidikan iman, tempat pembinaan akhlak, dan benteng penjagaan generasi masa depan. Di dalam hadis yang mulia Rasulullah SAW menyampaikan, "Kullu mauludin yuladu ala fitrah, fa abawahu yuhawidanihi, au yunasiranihi, au yumajisanihi." Setiap anak dilahirkan dalam keadaan fitrah, maka orang tuanya lah yang menjadikan dia Yahudi, Nasrani, atau Majusi. Hadis ini secara terang benderang menyampaikan bagaimana keluarga itu sangat-sangat mempengaruhi tumbuh kembang generasi. Dia akan menjadi apa kelak nanti? Titik awalnya adalah berangkat dari keluarga. Maka keluarga yang bertakwa yang nantinya ialah ia akan melahirkan generasi yang mulia. Lantas bertanya, seperti apa keluarga yang bertakwa itu? Keluarga yang bertakwa bukan berarti keluarga yang tanpa masalah.
Bukan pula keluarga yang diukur dengan banyak harta yang dimiliki, tingginya jabatan, atau bagusnya penampilan. Keluarga yang bertakwa adalah keluarga yang menjadikan Allah sebagai tujuan hidupnya dan syariat sebagai pedomannya. Maka harapan kita semua hendaknya keluarga kita menjadi keluarga yang melahirkan ketentraman, ada cinta yang tulus dan ada kasih sayang yang bertanggung jawab. Itulah yang diinginkan oleh ayat Allah Subhanahu wa taala, "Min ayatihi anna khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Dan di antara ayat Allah Subhanahu wa taala itu, dijadikannya di dalam keluarga itu adanya pasangan yang memberikan rasa tentram serta kasih sayang. Namun kita harus jujur melihat perkembangan kita pada masa ini. Banyak keluarga muslim sudah mulai kehilangan arah, di mana keberhasilan diukur dengan banyaknya materi, tingginya gelar, serta pencapaian-pencapaian duniawi lainnya. Namun lalai akan keselamatan anaknya. Mereka lebih bangga ketika anaknya terampil dalam ilmu duniawi, akan tetapi tidak risau ketika anaknya sudah lulus bahkan kuliah belum mampu membaca Al-Quran atau belum mengerti sebagai seorang wanita mana yang boleh dia tampakkan, mana yang dia harus tutup ketika dia berada di luar rumah. Maka apa yang harus kita lakukan untuk menjadikan atau membentuk keluarga takwa yang harapannya melahirkan generasi yang mulia? Pertama yang mesti kita lakukan adalah bersama-sama kita kembali melihat kepada keluarga kita masing-masing. Pertama adalah meluruskan niat kembali dalam keluarga. Keluarga adalah ibadah, bahkan ibadah yang paling lama yang dijalani oleh seorang muslim sejak dia melafazkan akad sampai ajal datang menjemput. Dan begitu juga keluarga adalah amanah dari Allah Subhanahu wa taala yang darinya Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan bagi manusia. Maka niat ini adalah penting. Berkeluarga tidak hanya karena cinta, tetapi lebih dari itu adalah berkeluarga adalah ibadah dan amanah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika itu apapun yang ada dalam keluarga kita, maka Islam telah mengatur kebersamaan bahkan sampai harus berpisah. Semuanya tidak lepas dari koridor ibadah. Karena Islam adalah jalan hidup yang mengatur manusia dari awal sampai akhirnya. Yang kedua yang dapat kita lakukan atau mesti kita lakukan untuk membentuk keluarga takwa yang melahirkan generasi yang mulia adalah hendaklah kita masing-masing keluarga, suami istri, bapak dan ibu menguatkan keteladanan. Karena keluarga adalah sekolah yang pertama, madrasah yang pertama, yang dia cukup melihat tanpa membaca buku, cukup mengerti tanpa dia harus melakukan banyak hal. Maka disinilah para ibu bapak mesti menguatkan keteladanan bagi anggota keluarganya. Yang ketiga adalah untuk melahirkan keluarga takwa, hendaknya masing-masing keluarga menghidupkan ibadah di dalam rumah. Adakah kita memperhatikan atau adakah kita merasa berat ketika melihat ternyata anak saya belum bisa sholat, ketika anak saya belum bisa mengaji, bahkan ketika anak saya belum bisa membaca doa satupun? Yang nanti sesungguhnya Bapak Ibu sekalian, ketika kita meninggal, harapannya adalah karena anak adalah buah dari ibadah yang sangat mulia. Harapannya adalah anak itulah nanti yang mengimami ketika kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Anak itulah yang nanti setiap harinya membacakan setiap huruf, yang huruf itu sampai kepada kita pahalanya. Yang berikutnya adalah hendaklah kita dalam membangun keluarga yang takwa dengan harapan melahirkan generasi yang mulia, membangun komunikasi yang bagus, membangun komunikasi yang baik. Banyak keluarga yang retak bukan karena benci,
tetapi karena tidak mau saling mendengar. Dan yang berikutnya adalah keluarga takwa akan terbentuk manakala setiap keluarga membentengi keluarganya dari pengaruh buruk, baik layar maupun lingkungan. Maka kita tidak heran hari ini lebih banyak anak-anak dekat kepada layar handphone daripada nasihat dari orang tuanya. Dan yang terakhir adalah, hendaklah kita tidak pernah berhenti mendoakan keluarga kita. Yang itulah dilakukan oleh para nabi, walaupun mereka telah bersungguh-sungguh mendakwai keluarganya, tetapi tidak pernah lupa mengadakan tangan harap pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Maka marilah kita membawa pulang satu tekad besar pada hari Idul Fitri ini, menjadikan keluarga kita keluarga yang bertakwa, keluarga yang menghidupkan ibadah, keluarga yang menjaga adab, keluarga yang mendidik dengan kasih sayang, keluarga yang menghadapi ujian dengan keimanan, keluarga yang menanamkan cinta kepada Allah dan Rasul dalam hati, serta menjadikan Islam sebagai pedoman dalam kehidupan. Sebab dengan inilah sebenarnya kita dihadirkan di dunia ini dalam rangka beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan pendidikan yang kita lalui selama 1 bulan penuh ini, dan kita dan keluarga kita, yang itu merupakan tumpuan bagi kehidupan dan peradaban kaum muslimin di masa yang akan datang. Maka sungguh kita semua berharap dari keluarga yang bertakwa lahirlah peradaban yang mulia. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullakum fastaghfiruhu wal ghafurur rahim. Dan marilah kita tutup khutbah ini dengan meminta berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma firil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Jamaah salat Idul Fitri Masjid Al-Fatah rahimani wa rahimakumullah. Merwakani atur semoga sarengan kita aturaken raos syukur wonten asanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi rahmat saha nikmatipun ingkang arupi sehat saha sempat kula panjenengan sedaya saged mengakhiri Ramadan saha saged mengawali Syawal ingkang dipun tandai nggih menika sesarengan nindakaken salat Idul Fitri wonten ing enjang menika. Mugi-mugi syukur kula panjenengan sedaya ingkang kita aturaken wonten asanipun Allah tansah dipun paringi kelintu ingkang langkung kathah. La in sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Jamaah ingkang kula hormati, minangka wakil saking Takmir Masjid Al-Fatah ingkang saat menika sesarengan kalian panitia Ramadan nyelenggarakaken kegiatan Ramadan saha enjang menika salat Id. Ingkang kaping sepisan ngaturaken pambagi wilujeng sugeng rawuh wonten ing masjid menika saha khususipun para jamaah, para perantau ingkang sampun dugi di tengah-tengah keluarga masing-masing mewakili takmir sugeng rawuh wonten ing keluarga panjenengan saha wonten ing masjid menika. Mugi-mugi pepanggihan saha siam selama sebulan penuh menika Allah Subhanahu wa taala saged nampi, saged paring pahala ingkang langkung kathah dumateng kula panjenengan sedaya. Allahumma taqabbal siyamana wa ruku'ana wa sujudana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ingkang kaping kalih atas nama takmir nyumpang punten ingkang saageng-agengipun taun menika anggenipun salat benten kalian taun saderengipun ingkang putri ngantos saat menika mbok menawi lekas kepanasan amargi saking panitia nembe mampu menyediakan teratak ingkang wonten ing ngajeng. Nggih monggo mugi-mugi kanthi kawontenan berjalan mengke saged nambahi
menyelenggarakan sholat menika ibu-ibu ugi saged ketutup inggihipun boten kepanasan. Nyuwun pangapunten ibu-ibu. Ingkang kaping kalih bilih kegiatan rutin tahun menika secara permanen menika kegiatan kajian akad pagi saged berjalan. So Ramadan tahun menika wonten tema inggih menika Kampung Ramadan. Kajawi rutin TPA saha zakat. Sewulan menika alhamdulillah saking panitia saged ngaturi jamaah ingkang kepengin bakul wonten ing Ramadan wonten ing papan menika alhamdulillah saged kalaksanan. Menika sebagai titik awal mugi-mugi mangke lajeng berlanjut rembaka minimal Al-Fatah menika saged niru kalian Masjid Jogokaryan wonten ing Yogya. Tahun menika dipun awali nembe piyayi 6 menawi mboten klentu ingkang nderek bakul wonten ing masjid menika. Mbok menawi mengke kegiatan kajian akad pagi rutin sak sampunipun Idul Fitri menika dipun wiwiti. Mungkin mawon para bapak para ibu ingkang mbok menawi pengin bakul kangge kajian akad pagi nggih mboten napa-napa. Mungkin panen sayuran, mungkin duwe ndok dan sebagainya monggo saged dipun tawaraken mengke kegiatan kajian akad pagi ingkang badhe dateng. Minangka mengawali kangge pemberdayaan ekonomi umat berbasis kerakyatan papanipun wonten ing masjid. Ingkang salajengipun bilih kegiatan zakat fitrah kala wingi wonten ing masjid menika saged terkumpul jumlahipun wonten 860 liter kangge kakak menika saged menjangkau sejumlah 287 kakak saha kangge lembaga ingkang ngopeni pendidikan saha anak yatim menika saged dipun saluraken dhateng beberapa pesantren saha ugi kangge sederek-sederek kita wonten ing sanes daerah ingkang saat menika sesuai kalian rekomendasi saking MUI Kecamatan Sambi prayogi dipun bantu amargi wonten ancaman akidah wonten kanthi menika saking MUI kalau semanten sampun kerjasama kalian beberapa takmir alhamdulillah kalau ini saged paring zakat menyalurkan zakat dateng wilayah ingkang saat menika nembe wonten penanganan saking pihak kristenisasi. Kalau wingi saking pinten-pinten masjid wonten ing Ngaglik menika nggih sampun paring donasi ke sana. Gandeng ingkang ngurusi mriku sampun budak jumlah zakatipun sehingga kanthi ikhlas manah saking Ngaglik dipun stop supados dipun saluraken wonten ing lingkunganipun piyambak. Mbok menawi saking musala panjenengan kalau wingi sampun mengalokasikan zakat kangge wilayah ingkang dipun rekomendasikan saking MUI Sambi menika mboten siyos mboten nanten maksud napa-napa amargi saking pihak ingkang nampi saha ngelola menika sampun mboten sanggup malih sampun terlalu banyak ngoten. Kanthi menika saestu mewakili MUI Kecamatan Sambi kula ngaturaken matur nuwun saha nyuwun pangapunten zakat panjenengan mboten sida tersalurkan dhateng wilayah ingkang dipun maksud. Ingkang salajengipun para rawuh sedaya mengke niki kangge masa depan masjid menika bilih perkembangan wonten ing ngantos dinten menika masjid kita kan iki pun jane termasuk masjid tua nggih. Pun wiwit taun 96 menawi dipun obah-obah sithik niku mesti sansaya merembet niku. Lah niku mugi-mugi mawon mengke saged awet ning niki dhewe kudu tata-tata. Khususipun ingkang terkait kalian tempat wudu Bapak Ibu. Nggih. Terkadang kula niku sok datin bar saking toilet, saking kamar mandi ngepasi buatan pas kegiatan sholat langsung munggah masjid ngukek-ngukek sikile mau kecipratan air kencingnya mlebu masjid kan repot ya. Utawi tempat wudhipun nggih boten strategis nimian. Lah kanthi niku saking takmir niki kepengin merehab supados tempat wudhu menika saged representatif. Sakniki model masjid kutha-kutha niku kan malah pun enten kobokane bar wudu utawi bar kamar mandi langsung enten banyu enten mriku dadi kan jagane kesane
mbok menawi sikile kecipratan toya uyah niku ki mlebu masjid mboten kecipratan najis ngoten. Nah, saat menika saking takmir niki pun merancang niku kangge ngrubah nggih tempat wudu saka toilet. Kanthi menika saestu mangke mbok menawi saking takmir mengke paring pengumuman nyuwun pambiyantu jamaah sedaya. Saya menika mungkin lewat pinanggih so mungkin lewat online memanfaatkan media sosial. Monggo-monggo nyuwun pambiyantu panjenengan sedaya. Saat menika nembe berproses untuk memastikan desain saha perhitunganipun kebutuhan biayanipun. Lah menika kula ngawali kersane kangge caos pangertosan dumateng panjenengan sedaya. Ingkang salajengipun bilih mangke sasampunipun salat Id menika sampun paripurna panjenengan badhe kundur saged-saged mengke saged sesarengan saling bersalaman hal bihalal mengke badhe kundur saking panitia sampun nyediaken teh saha air minum monggo dipun manfaataken menika saking donasi panjenengan sedaya. Donasi panjenengan sedaya khususipun niki malah kathah ingkang berdonasi kangge keluarga ingkang sampun pinundhut, ingkang sampun sedo saking keluarga ingkang tesih sugeng nderek berdonasi, Mas, Mbak niki donasi kula atas namaaken Pak kula, Ibu kula, Mbah kula ingkang sampun sedo monggo nyuwun dipun doaaken. Mungkin kabeh nggih ngoten nggih, mungkin kabeh nggih ngoten. Nah menika monggo dipun manfaataken kesempatan kangge jariah mugi-mugi para donasi ingkang saat menika sampun paring donasi ingkang dipun alamataken para warga ingkang sampun pinundhut Allah Subhanahu wa taala tansah paring pangapunten saha paring rahmat wonten ing alam barzahipun. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang pungkasan kita aturaken hasil infak wonten ing enjang menika. Alhamdulillah kanthi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala sedaya saged ketempal sekawan juta 150 sekawan ewu rupiah. Kula wangsuli terkumpul infak wonten ing jam menika jumlahipun wonten sekawan juta 154.000 rupiah. Matur nuwun mugi Allah Subhanahu wa taala paring lelintu ingkang langkung kathah langkung barokah dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kepareng menginfakkan rezeki panjenengan wonten ing masjid menika. Jamaah ingkang kula hormati, maka lan semanten ingkang saged kita aturaken mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala manggihaken malih dumateng kula panjenengan sedaya kangge Ramadan ingkang badhe dateng saha tansah pinaringan rahayu wilujeng dipun limpahaken kebaikan dumateng kula panjenengan sedaya. Kirang-kirang nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Sedaya kekirangan nyuwun pangapunten. Aku kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.